Chwng jotono saimano, thanai 19 tarigo Janjati Suraksha Manch rinai kaisa bodol, jara Tiprasa Christian tongnairokni ST batil khainani rinai borok press meet khlaimani. Abono sana muchungo chini identity wngkha Tiprasa si, chini identity religion bai identity khlaijakya. Chini ST bo chwng manmani amo chini Tiprasa indigenous borok wngwi se chwng ST facilities mano. Bahai khe identify khlai ST no, bini way of living, culture, huk khaimani, kanmung chumung buini sai juda. Sabo sa Christian rok rignai borok kanya. Christian rok se girja thangwi, Christian rok bo thangwi girja, Christian rok bo thangwi girja rignai borok kan bwle. Joto rwchapmung, lebang mwsamung, mosok sokmani, proti Christian ni panda o no mosok sokmani lebang mwsama rok, janja traditional mwsamung, traditional dress kanwi no mwsalai bwle Christian rok. Bahai khe chwng chini culture no protect khaiya ba. Haini bagwi tini ang sakphang officer in charge West Agartala Police Station thangwi complaint lodge khlaikha Janjati Suraksha Manch ni against o. Tamni bagwi hinkhe abo kaisa breach of peace, Christian bai Tiprasa Christian, jara tribal Christians, indigenous borok Christians bai indigenous Hindu ni bisingo enmity tumani kwlaio. Haini bagwi complaint lodge khlaikha ang bongni thani, bongni against o. Chwng saimano, 25 tarigo borok rally khlainani hinwi sao, delisting khlaina bagwi, ST cancel batil khlainani hinwi nai. Amo belai tungphlarwi tono halok, Tiprasa bai Tiprasa bulai rwnani nai tongmani nukjagwi tongo, dormoni, dormono twi nai. Bharat wngkha, India wngkha secular country. Jekunu borok bini personal kaisa nukhungo phano bo jekunu bini faith, bini religion no bo follow khai mano. Keboni odhikar kwrwi. Chwng constitution bai tongo. Haini bagwi tini ang complaint lodge khlaikha Janjati Suraksha Manch rokni against o, je borok je tong kwchang hapar no nosto khlaina nai tongo Tripura hao. Abo bai complaint lodge khlaikha. Taibo chini TTAADC ni CEO ni thani bo chithi yapharkha. Tamni hwnkhe aro khoroksa borok nukjakha Santi Bikash Chakma hwnwi. Bo wngkha kaisa government employee. As per the rule, chwng saimano, Tripura Civil Service Conduct ni rule ni mote, hwnkhe 1988 ni rule ni mote, haikhe public gathering khainai wngnani uchit ya. Haini bagwi CEO ni thani bo chwng kaisa, ang kaisa tini memorandum yapharkha. Hambai.